Halo semuanya, ketemu sama gue lagi Tommy di channel Tommy Pratama. Dan selamat datang di video baru gue. Di video hari ini gue ada kedatangan keyboard gaming baru lagi nih. Nah, keyboardnya itu adalah Armageddon MKA 5R. Keyboard ini dikirimin sama Armageddon untuk gue review. Jadi mari kita lihat bareng-bareng apa aja sih yang ditawarin sama keyboard gaming satu ini. Tapi sebelum masuk reviewnya, gue pengen minta tolong sama kalian dulu nih untuk like videonya dan juga subscribe supaya kalian gak ketinggalan video-video gue yang selanjutnya. Dan juga itu bakal ngebantu gue di algoritma YouTube yang sangat-sangat aneh ini. Jadi tolong ya, like dan subscribe. Udah? Oke, langsung kita masuk ke proses unboxingnya. Dari proses unboxingnya, setelah melepas segelnya dan dibuka, kalian bakalan cuma nemuin dua hal, keyboardnya dan juga kabel mini USB bawaan. Untuk packingan keyboardnya jujur gue agak kecewa karena masih lebih better dan lengkap yang MKA 7C kemarin dari isi boxnya. Keyboard Armageddon MKA 5R ini adalah mechanical keyboard berlayoutkan TKL atau 10 keyless yang artinya tidak ada numpad di sebelah kanan arrow keysnya. Untuk unit yang dikirimin ke gue berwarna hitam dan memiliki blue switches. Nah, setelah gue research lebih dalam lagi ke official store-nya Armageddon di Tokopedia, ternyata memang opsinya hanya ada yang kayak punya gue aja, warna hitam dan blue switches. Untuk tampilan keyboardnya layaknya keyboard gaming lain, dia itu low profile dan menggunakan keycaps dengan legend yang agresif dalam branding kalau dia itu keyboard gaming. Untuk fiturnya sendiri, keyboard ini memiliki kabel yang detachable alias bisa dicopot. Tapi sayangnya koneksinya masih pakai mini USB, jadi nggak bisa langsung gue colokin sama coil cable yang udah paten di meja gue. Sayang banget sih. Tapi tenang, kabel bawaannya itu udah braided, jadi harusnya kualitasnya oke dan pastinya awet. Di bagian bawah keyboardnya juga ada flip up fit yang sudah dilapisi rubber juga. Jadi bakalan mengurangi keyboardnya gerak-gerak kalau kalian lagi gaming. Tapi sayang, di sini ada satu kekurangan yang gue notice ketika gue coba pakai keyboardnya selama setengah hari, yaitu engsel flip up fitnya itu kurang kuat, sehingga kalau lagi naik, keyboardnya itu kalau kedorong dikit, itu bakalan ngelipet lagi flip up fitnya dan jatuh. Untuk keycapsnya ya mirip-mirip lah ya sama keyboard gaming murah lainnya, ABS double shot dan juga shine through RGB. Kayaknya emang ini deh ciri khas segala keyboard gaming di dunia ya nampaknya. Untuk yang ada di bawah keycapsnya, sayangnya keyboard ini ternyata nggak hot swap sama sekali. Jadi switchnya itu nggak bisa dilepas sesuka hati kalau nggak pakai di solder. Tapi untungnya stabilizersnya ini udah pakai cherry style plate mounted stabs dan kayaknya di sini juga ada sedikit percobaan untuk factory loop. Kerasa sih nggak terlalu rattle dari stabsnya sendiri, tapi tetap aja ya berisik karena blue switch juga bawaannya. Untuk lightingnya, dia di sini udah per key RGB dan bisa juga diprogram lewat software yang ada di website official Armageddonnya. Linknya juga bakalan gua taruh di deskripsi umpama kalian ternyata punya keyboard ini juga. Di softwarenya kalian bisa atur lighting dan juga makro, layaknya software keyboard gaming pada umumnya. Untuk harganya, keyboard ini dibanderol dengan harga Rp370.000. Harga yang menurut gue udah cukup reasonable untuk keyboard gaming TKL yang udah bisa detachable cable dan juga per key RGB. Ya kelihatannya sih ini bisa bersaing di pasar di harganya ya. Kayaknya itu aja yang bisa gue jelasin dulu dari keyboard ini. Sekarang gue bakal kasih kalian typing test dan juga gaming testnya. Untuk ngetik surprisingly lumayan enak karena stabilizersnya itu nggak terlalu rattle. Terutama untuk gua yang sensitif banget sama stabilizers yang rattle. Reached. Goodbye. Fires out.
10 kills remaining. Kalau untuk gaming, flip up feed-nya itu ngebantu banget karena gue pribadi lebih suka ngegame di angle keyboard yang agak tinggi. One dead. Oke, jadi itu dia typing test dan gaming testnya. Menurut gue keyboard ini cukup worth it untuk dibeli buat kalian yang mungkin aja mencari mechanical keyboard gaming dengan harga di bawah 400.000 yang udah bisa detachable cable nih kayak gini, udah gak ada kabelnya lagi, bisa dicopot, bisa dibawa kemana-mana ya kan, dan juga udah perki RGB tentunya. Keyboard ini memang keluarnya udah agak lama ya, mungkin sekitar udah 2 tahun atau lebih. Dan mungkin karena itu fiturnya masih agak ketinggalan, kayak misalnya koneksinya masih mini USB gitu. Tapi surprisingly di tahun 2021 ini gue masih bisa rekomendasiin keyboard ini untuk price pointnya. Ya keluhan gue sih cuma di koneksinya yang belum Type-C dan juga flip up feed-nya yang angle-nya kurang kuat. Tapi selebihnya it's not bad at all sih, it's not bad. Oke, jadi itu aja review gue untuk keyboard mechanical Armageddon MKA5R ini. Sekali lagi gue pengen ngucapin terima kasih kepada pihak Armageddon yang sudah berbaik hati untuk mengirimkan keyboard ini untuk gue review. Link e-commerce Armageddon juga bakal gue taruh di deskripsi, jadi go check them out. Oke, itu aja untuk video hari ini. Terima kasih semuanya udah nonton dari awal sampai akhir. Kalau misalnya kalian suka videonya, kasih tahu ke teman-teman kalian. Dan kalau misalnya kalian gak suka videonya, kasih tahu ke gue. Jangan lupa juga untuk subscribe kalau misalnya kalian nggak mau ketinggalan video-video gue selanjutnya. Dan follow juga sosial media yang udah gue taruh di deskripsi. Kalau misalnya kalian pengen ngobrol-ngobrol sama gue, join juga Discord gue yang udah gue taruh linknya di deskripsi. Dan sampai ketemu di video selanjutnya. It's been your boy Tommy, and as always, peace out.